Wetin be this? Wetin dey happen to me? I go dey work money. I no know wetin I go carry the money do. The money finish. I work money. I no use the money do anything. The money go finish. Ah, which kind thing be this? Ah ah. I no understand o. You see, I wan give you money, make you hold am for me. Keep the money safe. I wan give you money, make you hold am for me. Anytime when I need the money, you give me the money. Okay. Keep am safe o. If not, take this money. Hold am for me. When I need am, you give me am. I wan enter work. Okay. Who no know my cousin? Abobi go learn. Who no know my cousin? Abobi go learn. Go learn say, go learn say. Abobi go learn. Go learn say. This one wey you dey eat like this. Hey, babe. Wetin dey happen? Mama, I just put my head o. I no go ask question. Me, I fit follow you eat. Oh boy, the food sweet o. I think that my food now. I can't believe food. Five weight. I can't finish this thing o. Who cook am? I buy am now. I wan finish food. Ah. Omo, who call me? Hold on. Hold on. You be mumu. You think say you dey wise? I answer call. You are a mumu man. Hello? Man. Why you dey shout now? How much na be your money? How much na be your money? How much 1,000 naira? Man. Abeg, get out, abeg, go collect your 1,000 naira. Get out. No worry, no worry sef. I dey send my brother make come give you the 1,000 naira. Calm down now. I wan tell you message. Hmm? You see that stupid boy wey come in now? You carry 1K wey I been give you. Carry go give am now, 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 now. You hear me? The most money dey talk. Money I give you now. Na the money I dey chop so na. Huh? Hey! Jesus! Jesus! Hey! Oh!